Malawi Today. Anthu amene adakhalapo mu mzinda wa Blantyre m'mbuyomo ngakhalenso padakali pano sangalephere kumva zambiri yokhuzana ndi gulu lotchedwa kuti B13. Gulu limeneli ndi la kwa Mtopwa ku Bangwe, ndipo kumeneku ndi kumene amachokeranso olemekezeka ameya a Jomo. Koma iyo ndi nkhani ina. Nkhani yaikulu ndiyonena kuti gulu limeneli lakhala likupanga zinthu zoyipa zosiyanasiyana. Limakhala likuba, kumakhala likumazunza anthu, kumapanga zifwamba zosiyanasiyana ziwembu. Koma gulu limeneli kodi mukumudziwa amene adaliyambisa? Mu programu ya Kangaude akucheza ndi mkulu amene adayambisa gulu la B13. Kodi mkulu ameneyu ndi ndani nanga ankachita zotani? Zinanga ine ndi Martin William Kalo, ndimachokera mzinda wa kwa Mtopwa. Dzina limene anakupasa napa Msongo? Imeneyo ndi imene anandipasa makolo anga nditabadwa. Komano langa chifukwa cha mamwedwe amowa lina asintha, linabwera DDO, Daily Drinking Officer, chifukwa chokuti sinaponyepo mowa. Kuponya mowa ndi chimo. Kuponya mowa ndi ya? Ndi chimo kwa ineyo. Bwana, chima chika ndi anungaponya mowa? Ndekuti pamene ndakhala ndimangotuluka misozi ngati muna ndamenyedwa mambama. Oho. So murapita kuchipatala? Sinapitepo kuchipatala chifukwa chokuti ndinachifunsa ndika kuti mankhwala anga ine ndi mowa. Ndikubwera kwa mowa osiyana-siyana umene wabwerawo mmakamaka pakati apa nditachoka kwa Mtopwa ndimakhulupirira Ambuye mtengeni kapena anako ane kubweranso Baluda. Mmakonda liti? Munthu okuyitana azikuyitana liti? Ineyo kundifuna kuti mundipeze bwinobwino Daily basi mene nina Daily Drinking Officer DDO. Eya. Lamatiniri anthu akhoza sochera? Iya, ilamatiniro kwa yena aliziwa koma kakonesa ni Martin wina koma mukangofusa kuti DDO kapena Uncle Swaba ndokongola kuposa Alovera ndikuti mundipeze. Mwa Mtopwa mmene mukubangwe. He. Muzimafuma kawinga. Chabwino. Kodi ku DDO kubadwa anabadwira kuti? Kukula mwina ngati skulu so kunali kuchitako skulu DDO anachitira kuti? Nekubadwa ndabadwira muzi wa kwa Mtopwa. Skulu ndaphunzira pa Namatapa Primary School. PO Box 5208 Limbi. Okay. Mwachita bwanji skulu yanu? Skulu yanga inatera form 2. Pa Namatapa hapo? Hai, maphunzira ku Sambani Private Secondary School kuzomba. Inatera bwanji skulu? Skulu yanga inatha ifo yokuti ndikumene kunayambira la UDDO kutabwera muwa uja umachedwa Laida XX Honda. Ya ndinazagwidwa ndi Pelos yamuwa munaba. Ya nditagula. Mwana wa skulu agula bwanji Belo yamuwa? Ndi majosa pressure. Inde zikumveka bwino. Koma mwana wa skulu agula bwanji Belo yonse yamuwa? Mwana oti akuchokera pa khomo la makolo. Ya ndimagula muwa chifukwa chokuti ndalama ino mapezeka nayo. Kuti skulu yanga izima ifo yokuti asikana ena aja amenana ndiona kuti ndikumwa tofinyira ndi amenana ninazo kuti ifeso tuti mamenya ata amwandizimena kuphunzisa mayankhidwe ake analosiyana anapezeka kuti akwaona ini masachita input ali pasi na kuti ifa kuti pasa ndi Martin. Zikumveka bwino koma funso langa DDO musalizembe ndalama mazipeza bwanji muli pa skulu? Ndalama tineyo kuzipeza kunali kosavuta chifukwa chokuti ndinali pa skulu koma ndikangobwera muzi mwa kwathu mwa Mtopwa sinimalolera munthu akuchokera kumowa kuti walezera andiduse osapanga chimene ndikufuna ine. Ndimapanga kutekera kuti china chilichonse chili mtumba mwake nditenge. Ikakhala foni nimangotenga simu kadi ndikumbwezeresa mtumba foni iyo ndi yanga basi. Uyu ndolezera ati munthu amene amapanga zimene zili. DDO amapanga zimene zali pa skulu. Chifukwa ndalama imapezeka. Okay, so pale popo ndi mwina atamba kuyenda limodzi. Ndimafuna tibwerere pang'ono Martin. Ndikutchula dzina la Martin pano chifukwa ndikubwerera mbuyo ukudziwika ndi dzina la Martin. Uli ku skulu
moyo wotolatola wamowa sadusa ali mzandizandi akama kafika amene mafuta wanga amene ndi wachipereganyo basi sikuti chipereganyo chake chokuti azalandira iyayi zapitiratu basi zimenezozo ndiye kuti mmakomo musoto osalephera ali kumasowesa zosowesa iyayi timatha kumamwa mowa ni munthu limodzi ife ndikugula mowa pa ndalama zokuti tanchosa munthu wina wake ndikugula vere munthu ndikukhazika iye azimwa mowa koma tikuziwa kuti nyumba yake amakhala yekha ndikutuluka ndikupita ku kancholera nyumba yake iye ali kumowa ndikutenga matresi mablanketi ajoniwa kukagulisa ndalama ndikuyika nthumba ndikubwerera kumowa kumamwa naye mowa mmawa akutipeza kusatuza iye ataziwa mmene timamwamwamo ine kunyumba kwanga kwachokedwa twanditengera zakuti mati ifeso tikhati kukuthandizira kufufuza koma ife tikuziwa zokuti taononga ndifeto ndidiona amene asakaza ifo kwatuso ni fakitali yopika muwampana tete yale kodi pa nyumba pamene akuchokera didio pali bala ndikunena pano pali anthu ngati zinyalala kumwa mowa ndikuti amaphika bwino timowa pene timaodesa timagulisa owaniwani ndikufuna tibwerere mbuyo kwa mtopa kukuziwika ndi gulu la zigawenga. Gulu limenelo limatchedwa kuti B13. Martin anali gulu la zigawenga la B13. Ambi. Ndizoona? Ine nali Inspector General wa B13 Police Unit Crew. Maicha Police Unit Crew banja anthu munala kuba. Chifukwa kuti ngati munazaona ziko la Malawi yokumalesa kuti munthu asavale chamofole julu chiti cha Chinatown chinayambikira chifukwa chakubwera kwa B13 Police Unit Crew. Kwa B13 Police Unit Crew inapita mtaoni mama China ndikugula mauniform amofole cha China. Timapezeka zokuti ndi mifuti ya plastiki, timapezeka zokuti ndikukachinga nsewu ngati wana matapa road block amagali moto kwayimisa kutenga ndrama odusa pasi kumwanda chimene ali nacho kaya wanyamula majombo a Shoprite timatenga. Inayamba bwanji B13 kula kodi ndikoza kumanena kuti inali kula anthu okuba B13 dinali okuba chabwino sindi kulakwisa yayi. Inayamba bwanji B13 gulu la anthu akuba lomwe Martin ali Inspector General. B13 kuti ziyamba kuba tinayambira pokuba nkhuku. Okay. Naza kumana ine ninzanga Chisomo Kenilele. Kuli mvula iyo watenga thumba la 50 kg neso thumba la 50 kg ya input kuma eji kunya kwake agwira nkhuku neso lugwira nkhuku nonse kuba munakumana kukuba chabwino ndikupanga ubali mwantopa mumu mwantopa chabwino ndi pamene nonzangayo anazipasa zina lokuti Zodiac zikachitika mumvera mwa iye. Ineyo ndikukhala radio 2 munthawi imeneyo chabwino. Munapanga alliance kuti iwe ndokuba ineso ndokuba tipange limodzi. Layamba crew B13 linayenda bwanji ndikumene kunkabwera ayina shadi kuti joina kuti anzatu wa Deira ukani ndrama auzipeza munjiranji ife nkwauza kuti timapanga chonchi anzatu achaso ndikuyamba kuti joina pana ndikukwana 13 matrix a B13 anali otani munakhala nthawi yayitali mukuvutisa mumagwisa ntchito njira zotani mumatani kuti mube kodi kuphaso kuti mumaphaso to anthu lero ife tinali okuba mdziko lino wa Malawi koma kuchosa moyo wa munthu sitinachoseko mumangoba kungoba tikasangalali basi maba motani ifeyo munthu asapezeke 9 koloko 10 koloko akuyenda ndi wathu amene akamapita kwawo ife titatenga chimene tikufuna. Kuchola nyumba za anthu ibagala lindeta pangapo manyumba ochuluka. Kodi ndikufuna kuti ungotsekulana maso zimenezi zinachitika pakanthawi koma muli pa mission yoti mukufuna mukabe ku nyumba ya munthu mumapanga bwanji makali meeting pa youth sector pa ground guys lero tiende motani lero titalowa bwanji PCA
eya nde tikagwirizana kuti kupita biseti So mumakhala kuti mwapanga identify kale nyumba ku BCA makaendelera masana zuwa likuwala nyumba iyi ndi imene titazagwire ntchito chabwino mwakumana tikakumana timatengana wina aliyense kutenga chida chake ojiseku kutenga kuobala windo tikakanua chani tikakanua ndikuobala umwe zikwanje zathu mapagaba mapisi okuti munthu akakangoti watidelera tinchune momveka bwino koma sanchose moyo koma tingonchuna momveka bwino kuti ifeko chimene tikufuna chititekere basi eya ntchito ya Inspector General DDO Martin inali yotani ileyo pagulu limene lili ngati Inspector General simu kuti mwana Inspector General ntchito yanu inali yotani pene ileyo tikafika pamalo sinimacheza soni munthu yayi kuti nisekerere ulo atanditchula zina kuti inutu amati ine mamuza zokuti kaupita kwa mfumu amfumu ako ndilibe nawo ntchito mfumu ali m'manja mwa ine chifukwa choti mfumuyo ufumu autenga ife tirabadwa akale muno mwantopwa ndiyeno mission yoti mukufuna kuti mukabe pakhomo pa munthu mwati mwapangapo kaya identify mumadziwa bwanji kuti nyumba mmene mumu muli chakuti masana mamuna mene akuonekera kuti aho umumu tikatenga muka TV basi so zida zomwe mumatenga zimagwira ntchito bwanji tese kuti mwatenga mwati kulobala mwatenga kulobala zikwanje ndi zina zotero mwafika pamalo mukufuna mugwire ntchito imayamba bwanji ndikufuna mupeke chithunzithunzi timakanula kaye monga ngati pachiseko cha pakhomo pali mulungu pamayikidwa thabwa lochingira apapa pamene timalokerapo timayamba kuzula thabwa lija ndikuwesa koba ndikukanulano chimene chimalokera imuloko ichi ndikuchola numatopo sankati aja ndikulowana zimene ziso zimafuna timankhwala pang'ono chifukwa nzaphokoso ndi zimgalezi munthu akhoza kudzuka watazuka ife sitinali B13 timayenda so anthu 13 ndendende monga ngati panopa ugulu lathu la B13 ilo zathu mozi ndi amene anauchedwa 2011 pa Hajira anali kwa gulu lanu kuti china chikanchana amenechi tinkamwamuwa mamawa pabala pamaka jesi tikumwamuwa nangu ndiza tikubwera ndikupita pa musipa ndikubwera imwe uchi anapezeka zokuti tikumva zokuti kunjanji kuhajira kwagwidwa munthu koma papa akuthiridwa mafuta nthawi yomwe amanena kuti ndikubwerayi ile nthawi yanji mamawa umene ucha mmateni timamwamuwa tonse limodzi so anapita kukuba mama omweyo ananyamuka ataziona zokuti sikumeneyo iye ndrama tumbamo alibe yokwana koma zinzake tini ndrama yokwana anafuna kuti nditayesa masitayilo ndikhale ni kena kake sonani ndizionesa kuti neso ndikuponya kena kake ndanakakumana ni zimayi kumene kuja ndikumulanda foni ya 1600 zimayi uja atakuwa anthu anasiya kabanza ikuyamba kumene anasiya zimene zija ndikuntamangisa anakangwirira musinja walicheza ndikumuyasa so nthawi imene munamva bwanji ifeyo titamva kuti kuwajira kukuyaka munthu koma munthu yonizanu waini ifeyo tinazikonzekeresa okay anthu 12 ife tinazikonzekeresa tinatengaso zida imene timayuza ifeso tikafuna kugwira ntchitozo koma titafika kumene kuchako anthu amene tinapeza ife ananena zokuti timaziwa zokuti ndinu yachaine ake mizika yakwantopa mapanga kuthekera kutana ni munthu koma lero nzanu yakufera pati akufera pano munakanika kumpulumusa zinakanika ni mmene analili anthu solo tinaindizida sizinakatheka anthu anachuluka mmene munampeza kuyaka moto anafera pomwe so inuyo mzanu amuyatsa inu mumapitirizabe anthu 12 timuyo imapitirira simunaphunzirepo yayi bwanji basi fe tinachika munthu ameneyo kuti ifeyo ndi ifeyo basi ochola nyumba za anthu mamishona amene munasewera opsa amene maziwa zoti komatu awawa ineyo ngati DDO ndikanasala mungondipasa mwina masenariyo atatu
kuti ineyo kuma mission missionary yoyambirira 202 ameya amzinda wa Blantyre Isaac John Osman ndakhala nawo mwina zaka 11 tili nyumba imodzi ngati mwana wa pakhomo komabe ndimaona kuti ulwani amakusungani ulwakundilesa kuti ndisamatoletole ndizikhala pakhomo kumene nthumba mwanga chenje chikusowa awa ndi apange bwanji tasozo kuti nebe ndikufuna ndizikhala ndi ndalama ndi anabadwa pa sati 1 December amapangisa birthday ndanali ndi birthday pa sati 1 December ya 2002 imene chabwino ndi ali ndi birthday ineyo ndili kumpanda konkucha thumba mwanga ndi 3000 koma kwabwera azinzawo amagali moto ena akumwa zimwa zosiyana ndipange bwanji natuluka pa gate ndikalowa pampanda umene timakhala ife unagondana ndi security ndikalowa gate ya security ndikakwera mpanda kugwera kumene kuli makhola a nkhuku ndatenga thumba la input la 70 kg la 50 munasiya kuyenda nalo maenda sonda la 70 ndatenga la 70 kg ndikupita no makola a nkhuku za chizungu zofira ziti ndikupachira nkhuku 25 kodi kupachira kuti umakagwira pakhosi ayi kuzitenga za moyo ndikupita kwakulu enake timati athiki anamwalira napita nkukagulisa nkhuku ndikupachira ndalama zija nthumba ndikubwereraso ku birthday kucha ndikutani ndikulembesa zina kuti Radio 2 alowa yeka mbwalo afuna afupe babu ake asangalale avine osaziwa zokuti ndalama zonso ndi zawo zomwe mkati zawo zomwe nkhuku munabasa nazandani zame yawo zine zawo kodi koma iwo sanaziwo sali pachisangala akondwa ndikuseri ndentafupafupa anandifirabe kuti Radio 2 yalo mgalo Radio 2 osaziwa kuti ndi zawo zomwe nditamalizabe kuzaziona ndalama zikuchepa bendumba natulukaso pa gate kabwereraso konkuja malo muwano ukuira mutu malo mukuti ndigwire no makola nkhuku za chizungu nakagwira kola nkhuku za chikuda nde inalira mmaziwa imaso kosa nkhuku ana ndiona ndi Juju mwana amene anabadwira ku Zambia maya ake ali ku Zambia iyeyo ali ku Malawi kuno anaona kuti Radio 2 ndikuzati ankoswaba amami ankoswaba kutenga nkhuku ine nakwera nkhuku ija ndati andiona kale koma nkhuku iyi saitani msaisiye sina isiye napita nayo ku business nayo kulisa ku birthday sina tani sina piti nazo kuti yalakwa tapitiliza zanga kwacha birthday chata ameya akupira kwamba ukaona mabuilder pa poloti mene mamangidwa utaona kubwera mwanto pamulinjira pena paliponse nacho ndikuchola choncho ananuza kuti olochole kona koma ndinawe siku lako la birthday ndikaona kwa Zemba ndesuku lina yake tikapita nchile kukasaka tasaka zili nthumba tinapitaso kupala ya munthu amene tinagulisa nkhuku ine uja mwali munapita nchile kungoti munapita kukuba nchile ngati masaka zenizeni kudapita kukuba mabwerako munapita kupala napita kupala ya munthu amene tinazangulisa nkhuku ndawe ya ameya ija ndikupezeka zokuti kumamwamowa amene magulisa kuti amapanga chani ayi ni bala ndi bala lero amauchakanyenya iyayi amaweta anazitenga kumakaweta kupoloti yake yakuna miyango chabwino ndiyeno ine ndili mkati mene muja ndikumwamowa pa 69 ya usiku kaya ndani anapasidwa phone number kuti mukazamuona Radio 2 pena paliponse atandongwa uzatimbire phone anayimbira phone atayimbira phone anangoyitanisa mabatman ndiye munaona mene anazatengedwera filimu ya Ambuye Yesu au kagwidwa mucha amene aso anabwera choncho kupala kuza kutenga anangu auza ndikuti mtengeni koma kunditenga ngati panopa kufika ngati pali talapo ngope anga inaka ngati andiyikirira chubu kuli kumenyedwa anadidi mabatman ilo amene
atanimenya motero chonchicha panata 3 days mimi kunyumba kwa sister iwo mwaja sana bwera kwa uza sister anga kuti tamuzeni mati natuluke nyumba ndipite naye kuchipatala ine nani nazo mudifunika kuti mupite nane kuchipatala ine ndakuza ndikuti ndikudwala ndili kwathu tukuno mukuzandi yamba dala ndili kwathu ndikunapezeka zokuti iwa chabe upeza bwerabe ndizimpona ananitenga kupita kuchipatala kundithandiza ndikunditengaso pati tu kuti ndizikhala nawo amakukondani to ameya mpana lero mpaka na lero chabwino lero atapanga zimezi ndakhala nawo tena kono nangona kuti mwanto pamwe ndisakhale so yayi nangu kulisa ploti nangu kulisa ploti yanga imene ni makala wakazankolo wanga kwauzali tandiguleni malo ndikunyamukano kumapita kumakakhala kwa bambo anga kuchilimba imene ya 2 ya imene yono timapita nimagulisa ploti ndagulisa 2017 so imene ndi scenario yoyamba yomwe umaona kuti apapa ndeni nazunguza chifukwa ndikuti Batman amene watu amavinga zibagera musanyengerera kwambiri titapita sikuti kuba kuja ntachoka kukuntagulisa ploti kuti ndinasira pompo kuchilimbaso zinachitika ndimafuna ndi scenario yachiwiri ikhala kuchilimba kuchilimbaso inafikapo nyengo yenena kuti apapa sonanisora apapa I think itu zikanandisokonekera mapaka life upita kulunzu ndi dola zichanda ploti zicha zinantasira makolo kuyenda madera osiyana taona kuti mtumbano maweti asika mbe timapita kuize by night timagula mkunda wa black bonda uika kumbali ndikutenga mkunda wa input ndikuika momazi ndikuika mpepete mwaseu ndikukhala pakoma kumamwa munthu akagunda wamuza wadikayira mu watu fa kumene kuchana nakakumanaso ndi crew yachina Junior kuchilimba okay kunoko B13 waitha wakaye okay ndifuna tikambe mmene ina B13 inathera kuti inatha bwanji kuthazi kuti atherano B13 kuti tiyambe kaye kuchilimbako kena ngati zaka kuti inatha bwanji B13 tili kuchilimba ngajoinaso gulu lina anthu okuba kuchilimba nditafika anthu amandono wachilendo samazowa kuti makolo angasonizika za mchilimba nimangocheza nawo ndene nimauzano tikakhala pamwe kuti inetu ni mwana wa bangwe izinda kwantupa taoni yange alini machiro zimene ninkapanga ndisi ngati kuwapanga lecture kuti napezeka kuti anthu amene ndikuyankhula nawo akuza kuti ifeso tikudya kwathu ndikuti ndikumeneko napezeka kuti tikumapanga masewera amene anjo kuti umacherera anthu vete muli amazi chochicha kumalanda mafoni ndalama anthu acha makapereka maripoti pa polisi pa chilimba ndesunake kunabwera mashaiti achilimba achina Chilwa bwana Chisale ndikuzagunda dala vere muticha akutulusa handikafu kuti amange anangwira ni mmozi ena tonse 6 tinatani tinathawa munalipo 7 vile titathawa natawabe watu kuli nyumba za mbili koma kwatu sini magona mabenchi kapena mpafa koma kwatu ndinako kwatu nimangopita mamawa kukangoja basi lapita siku mamwendo wa muwaso anakanga tasinta sini mamuwa kuti ndileze yesu nakitagula mkunda wa Malawi chini ndili kuize by night ndikumwandeka anabwera panza wino wake anakufikira kunyamula mkunda wangu wa Malawi chini ucha ndikugudira ndikusiya pasi then namfusa zokuti iwe unamba wacheza ndine chibadule ni chako iyo chanoza ni mapanga then namuza kuti umapanga netu ni mwana wa bango zinda kwa topa taoni yanga ndi alimbi zimene kuti umapangazo neso ndaenda topa nazo then namaliza muosala ucha ndikupwanyisa boto ndikulasa papewa ndikuzalasa nchafu ndikuti nimulase kachitatu apeza utawa magazali fafafa anthu ndikunditenga ndikupita ku polisi
ya Chilimba 2018 atanitenga kupita ku polisi ku Chilimba nakhala pa Chilimba 9 days takhala 9 days ananditenga kupita pa high court ndi pamene ankandiuza zoti mulandu wanu mayeneka kumangidwa 14 years koma ifanye ndinu first offender komanso ndinu nzika ya Malawi komanso ndinu azaka za chichepere zaka zina sisi ngati nthawi imene amani manga mwina ndikufuna ndizigunda 30. Okay. Chabwino. Ndi anani nakuti mukagwira ukaidi wa zaka zingati? Anani manga 365 days. Chiri chakati chimene. Naka 7 months chichiri. 5 months nakamalizira ku Makande prison. Koma chichiri nimanena zokuti munthu amene ata amagwira mtauni mulimbi. Olaka pa polisi palimbi pa 5 months. Ni munthu amene wakhala ku chichiri wiki imodzi. Shasha ndi amene wakhala ku chichiri. Tifike kumeneko. Kuti nthawi imene iyi B13 itatha kale mina makomangani? Pamene popo sinimadziwa kuti mmene ndinachoka ku Bangwe. B13 kupitirira. Finance okunaka kuti ndikupanga zina basi. So kutuluka ku Ndende B13 munayipeza yatha kale. Mmene ndimatuluka ku Ndende. Nafikira kwa Ntopa. B13 yatha yamwazikana. Napeza palibe pa ground ali sisa amene akupanga anasala ni munthu mmodzi amene ndikuti anachika mu mtima mwake kuti ineyo moyanga onse ndinokuba basi akubabe mpaka pano pati kunena pano ali manja maboma ali ku prison. Ndimafuna tingobwerera mbuyo pang'ono Kubangwe kwa Ntopa kuna zapezeka phazi la munthu kaphazi kuuma kachonji mukumbukira? Nimakumbukira. Nthawi imene mnayi mutabwera ko ku Chilimba kapena musanapite? Ya ndisanapite ku Chilimba. Musanapite ku Chilimba. Phazi limene litapezeka akuti ndo amene munakagwirira kumanda. Ndizoona ati. Zizakhala bwa? Muzi wa Ntopa ni muzi waukulu muli mitundu yosiyana komano chifukwa sefeso limene timazizwira mukatengo kina kake kamene tinalowesa mthupi mwa ife afumuso amatiziwe fo alipo amene amatiyesa kuti ayindizaka mwina 70 chakuti koma ifeso timagonjesana nawo kuzochitika ngati za usiku izo amangwala ifeso samatikwanisa yayi ifeso timauza kuti tizafa ifa ichoka kwa Mulungu osati yoyo tini mutigwire ntchito muzikagwira ntchito anthu ena ake. Phazi lapezeka kwa Ntopa. Pamene panapezeka phazi paja ndikomwe kumakhala DDO kwatalikana bwanji? Ndi panopa ndi pailofu. Okay. Ndi phazi louma lapezeka ine ndikunena fa phazi linajambula ndine. Right? Zina zamankhwala zimezi. Phazi imene lichawo ndiyo kuti kupezeka mene mapezeka kodi tiye kuti phazi mwendo chifukwa ndi kuphatikiza phazi nkamwendo iyayi unali wochoka phazili kulekezera umu chabwino za mankhwala imene ija ndiyo kuti munthu wina ake amayuza ngati nthiko wa business yake mwa Ntopa mumucha. Okay. Ndi anaphonya kuti akatakase mwina paena ake osaziwa kuti amene oso naoso anafikaso malo ofika ozitetezera sikuti iwo nungazi zawo koma iwo anangozipanga defense control kuti ineyo ndikhaitiri bwinobwino anangoziteteza. Ndikaona inapezeka phazi lija. Zikhala bwanji kuti phazi lapezeka anazalitenga chipatala ndikukumbukira alitenga chipatala anapita nalo linabwerera bwanji mmudzi kuti inu akusankhena mfumu kuti DDO apite kumanda akakumbeka akagwirire phazi limenelo. Chifukwa chokuti sangaitenge munthu okuti mthupi mwake mulibe mtengo wina wake phazi limenelo. Chifukwa ineyo kuti thupi langa likhale lotetezeka kunganiwe kuti munthu andiganizire zokuti andiluza anandiphunzitsa ineyo za mankhwala ndi ngaliba wina ake timantchula mwanyali ni malowesa naye jando muzimomo. Anamwalira koma nanu zampanga timapanga chonje timapanga. Ndiye inu anakusamalani muli ntina nthupi.
totetezesa ndiye munapita kumanda ndifuna timvesesane munatenga khasu nokha munakalowa m'manda munakakumba ndikukwirira natenga salu ya ndikukutilira mwendo kutenga khasu kwa mfumu ndikupita kumanda ndeka kakumba zenje ndikukwirira kubwirako afumu adanazowa bwanji kuti inuyo ndinosamalika chifukwa cha mkulu wino wake amene takunena kuti ndi president wa anthu ajuga mwantobwa amachedwa kwawo ndikumulanje kumano anakhazikika mwantobwa makonda kuntukwana ndikalezera ine nizangale zodi yake tintukwane ndesuku lina ake kuti ine ndizuzu ano mtengo suna ake takalira mpando mamawo afuta ndachizira kumwa mowa nazuka kupita kubafa pobwera ndopeza mpando ndinakalira palibe anakaupalapala mpando ucha ndikupanga zimene akuziwa ine nadabwa zokuti patakuta 2 days pachinena paine pabwera chinthu changa tikampira kumachafira view linali Friday. Saturday ndinapita kunyumba kwa uncle wanga pano pali ku South Africa amwene Anthony. Tapita kunyumba kwa wamagwira ntchito ku Jubilee Investment Malawi. Tapita kunyumba kwa wananuza namwe mwadi kena kundikupita nanuza iwe ndikudwala nanuza ta uncle ine ndili popo. Mwenye ndikuzimva kuti ndikumva kutani. Ubwete. Napita. Sunday mamawa. Tapita tangu mai mwadi uncle wanga ja ndikuti ndiziduluka nango seka chiseko ndikundikupira kuchipinda jana. Hata nivula chonja nani pesa wewe uta hapa pali pamina kanitenga kukamuta kunchito kwao kupita kwa kachide kwa Mr. Tafika mimi amene ndi dokota wazisamba kwa Mr. Matemba tafika nanguti amene apite chipinda number 5 akatenga mpika number 7 bwelesa akatenga mpika bwelesa anatenga mazi oyera mbe wiga mumpika mwe lupanga zao ndu akuziziwa ndionesa kuti awa ukwaziwa ndate ndikwaziwa ndamuzi mwakwatu tipange nawo chani ndeni nani nazo kuti awa ine ndifuna tingopheratu faina anani chosamu ni Somalia papa matwinche sawiti tachinena pana tupapo anacho sapo misomali matwinche sawiti chabwino amina njosa ndene nana kuti awa tingopheratu ankolanga ndamina nakana kuti ayi sapere uyu Mungu mkoza kuti thupi lake likhale lotetezeka basi ndinu munthu wokonzeka mpaka pano zango zochitika usiku sanga ndigundi anayikaponso za mwina machitidwe ano mukapita kukuba msama gwidwe bwinobwino ayi ukwanali kungo ndikuonza kuti anzanga za usiku amene majalira kuti chifukwa akati munthu ankoma ni hamala amene amakomera anzatu amene amatamba usiku niko lizanja la mwana wa kukhonde limene amayuza ngati hamala yawo mukati zanja la mwana wa kukhonde ndi kuti cha mwana ubadwa kumene okuti sakuziwa kanthu chifukwa palibe amene angabwere ku nyumba kwanu inuyo kuuzani kuti akulu usiku pano ndikukulira ni hama mukankhome uyu mukani mahama awiri ayi nde mwana ubadwa kumene amagwisa ntchito mkono wake uja ngati hamala munatenga bwanji muna utani mwendo umenewo kuti mukayike munangotenga basi fodi nona kusamalira ndikukwirira kapena pana utenga ndikumanga pa nsalu ndipita kumanda ndikaso kwakwirira nkumabwerako basi zata mukapita pano kukasesa kumanda ndimayambirira pamenepo kutani kulima apo kusamala pakhale pali pabwino kwiro chifukwa chani basi kusamala makalima pamanda pa abale ndimafuna timwere mazi kena katibwereso tikabwera chigawo chachiwiri tikufuna tikhazikike ku ndende 12 months munakhala muli ku Chichiri prison amene ku Chichiri prison 7 ku Makande munakhalako mwati 5 months
ndifuna ticheze kuti moyo wako ndende ndotani koma macheza amenewo tayambirika poma pang'ono. Zikomo kwambiri. Munalowa bwanji kuchichiri akutengani akugamulani ndi mukukalowa moyo unali utani? Ndifuna tine kuti first impression kapena kuchimva kuti akukwandisekera koyambirira munachilandira bwanji? Tafika kuchichiri taona anthu amene ndapeza kumeneko ndinaona kuti sikumalo chifukwa ndinapeza anthu okuti ulo ndi agogo anga ineyo. Agogo anga mwina ni nsikana wa zaka 11 koma analowa nthawi ya Dr. Hastings Kamuzubanda ali moyo. Kumaboma siku akhulukira ena amaliza ukaidi akwauza zokuti lero ndi siku lanu lotuluka muzipita kwanu akuti ine sini kutuluka kuno ndikafikira kuti kwathu ndinachoka kalekale. Tikakhala kunja kuno timati pazovala zimene timavala ifeyo dziko lonse lapansi timati cholimba ndi trouser ya jeans koma jeans huko 2 days imapezeka kuti yatha basi mpano makayigulisa pa mtengo muna 100 kwacha ita bwanji jeans 2 days chifukwa simenti ngati amene anamangira amibawa kaya ndi akampani yanji amene si simenti ndi dam sand. Simenti anayikidwa nthawi yawo ilesiki ndikonkireni eni. Okay. Mumakhala bwanji mwafika akulandira anakulandira motani? Tafika kuchichiri ukafika ngati we first offender amakuza zokuti utimbire nyimbo imene yatuluka ku Malawi yokuti ife siti kuiziwa osatiimbire nyimbo imene ili kuiziwa koma utimbire yatuluka ku Malawi ndi tukuze no chochita pacha kundenda kuti siku Malawi ya ndi ziko lina chabwino. Munaimba ndatanduza kuti ndimbe nyimbo ndinaimba nyimbo ndiyo sakuiziwa. Neni nangu auza zokuti nyimbo yanga wina aliyesa ali musero muno musero free hard labor muzingo yanga nje chifukwa ndimba freestyle yokuti simunguiziwa muzingo ti nje. Ndeni nauza ndimakhala kunsanje pamozi nkumulanje azimayi akunsanje amakonda stage azimayi akumulanje amakonda amalalanje ndinagwera muzenje anandikoka ndi alenje musamango timbwe ngati anakafumbwe muzafira kudambwe ngati John Chilemba ndi pamene akaida ndende anandifira kuti iweyo ndiwe dolo kwambiri ndale samango kuti nje basi menya nisoni kuyambira so ndifade njeyo ndizimenya ineyo. Okay. Tayambani ndimakhala kunsa nje pamozi kumula nje azimayi akunsa nje amakonda azite nje azimayi akumula nje amakonda amalala nje ndinagwera muze nje anandikoka ndi yale nje musamango timbwe ngatana akafumbwe muzafira kudambwe ngati John Chilemba akarero andu didio kumasaba zoza didio tume ya didio so sana ipange nde amwandira nazamenyera ya nyimbo ina yongo auza kuti ini ngokula wisani makata dala mwamona tadala akundiyamba dala ndikamenya dala asalire dala ndani wapambuzi pamaso pa muluzi naitira nsusi kupukutira news ama nena zaine kumbali ama ndiwopa ndatopa ndachokera kwa ntopa ndimakonda topa nabado topa musero menemo ndikuti ali yesu ndi mmanja kumasumu ngaombe mmanja chonchi chifukwa chani anthu amakhala kuonera screen. Okay. Mukagona ku toilet mutamangidwa ndi waya
ndifuna ndivese video anthu aona kwenye screen amakulandira mesa amakulandira iwe amandilandira azingo sanga kumupasapezeke imene tikupangira mgomba. Okay, timu ina imaonera screen, timu ina imakhala kuti no ikukulandira iweyo. Ndi timu yomwe ikukulandira iweyo isasokoneze onera screen uko. Ndi uli pakhala chipwirikiti. Akulandira moyo unali utani. Walo amene muja wapita dziko lina. Ukuona zomwe ukunenazo unakhala motani ku ndende ya Chichiri. Tafika ku Chichiri amakulandira mwasangala mwachimwemwe. Amakupasa malo ogona abwino, umagona akaona kuti mwamaliza 60 days palibe akukuyitanisa ku gate ndi amakuponya pa shamba. 6 days amakupasa malo abwino aone ngati kuti abwere vista yabwino mene aja amabwera kuti yayi timuone wathuyi amene aja amachira amene aja chabwino ndakaona kuti ata 6 days palibe akubwera okuyitanisa ndama kuponya ashamba. Ndinu zinali banji inu ndio kuona nena ambiri tu ineyo amabwera mai Osmani bambanga alungu wawo pundana nawo kuchilimba anti anga amene ndimakhala nawo pano mai anga amene amakhala ku Palax kuzomba ngati sabwera amango nditumizira ndrama ndio kuti simulapite pa shamba inagula malo kuli mapoloti kumene ku malo ine ndinagula 14,000 pazili mozi. Kuli kumangidwa mwali mnamangidwa chikazi 20 ja? Naruwa 2018 mwagula malo 14,000 kwa ndani charge wa sale ina yeso udi ndo ina lose uli kunja kuno sale so ligo ifwa kuli president wakuti wakumene wo ukakakuti kwanu kubwera majumbo a Shoprite ndio kuja weka ndio ama kulanda solo bodicha zigona shamba ndizo kuja zako pompo. So iniyo mzano nali ndani magula malo aja koma ku prison umakhandi nzako macheza ni ndani ine amene macheza nawo ndi amene so anthu ngati omangidwa kuchokera mwantokwa bangwe ozuwana nawo ndi amene anali achibale koma simunakhale shamba sinakhale shamba panafika na kupangidwa transfer kumapita kumakandi. Munakhala bwanji moyo wa kundende ndifuna mukuti pasa chituzi kumakhala kudzuka kugwira ntchito amati ndi ukaidi wakalavula gaga chomwe chimachitika kundende chomwe chimampangisa munthu kuti asinthe ndi chani? Chimene chimampangisa munthu kuti asinthe ndi chokuti kwa munthu amene sanazike mumtima mwake kuti ine ndi ukuba moyo mwake akatuluka malo ngati amene achakutuka kunja ukataona bigiri ya munthu ainake palibe sangatenge acho ndikuyamba ili minatu koma kwanza tu amene anachiika ndi amene amati kutuluka amaliza 9 years lero angubwera kunja ngokhala siku limodzi mawa kuona masafuria apo akutenga ndi amene amabwereranso soza kuti iwo anachika mumtima mwawo kuti iwo ndi wotani ndokuba. Inuyo DDO mwakhala ku Chichiri prison munasinthika? Ineyo sinimasiliraso cha munthu chinakupangisani kuti musasiriyeso cha munthu ndi chani? Makali ukaidi ni umene fwa ku Chichiri ko inde umatuluka iti koloko kota tufilimu ukalowa umwe kunja kunoko uli ndi ufulu kuyenda ati ndipite kwana chamba ndipite kundilandi nthawi ina iliyonse pamene ungafuna ukagona umwe koko akangoliza gate mukalowa nsima umalandira iti koloko mamawa nandolo akupya kota tufili nthawi iso yokatani yokalowa umapezeka zokuti ukumpempa mchere fwa kuli magrosari osiyana magrosari azizinda andilandi ali kumeneko umachita kusanga kuti wantu osuda chamba kafoja lero lipite geto yandilandi ndikasude kumeneko ndikamwemwa kuti mkati momo kuli makhala ndi mowa ndi foja ndi chamba china chilichonse chili kunja kuno kumeneko chiliko zimalowa bwanji? Zimalowa ni mabwana omwe aja mumatuma ndi kumabwera so siku la search ndi ukakhala kuti iwe kupanga business koma
mabwana ena kesuma mvana nawo sama kuziwisa za sechi koma ngati pali bwana wina ake kuti umamvana naye kama kuzolelwa bwa kusaseja mawa kukubwera sechi ifika kota to 5 yambana kucha amatenga katundu wako uja ukakusukira sechi mango bwera zomba ija ndekuti mene kubwera zomba ya chichiri kupita sochani zomba ikasecha zomba ndi anthu amagandidwa akatundu mafoni mwina ngati muona anthu ambiri akuberedwa mafoni anthu bekuti anamangidwa kale kumabe akuba kuzera pa foni kuchichiri kuja so munayindika grocery ine nalibe business inayonse chifukwa chokuti thandizo inayonse yochokera kunja kuno ndimaitani malipeza so tinene kuti ukaidi simunamva kupweteka kusiyana ndi anthu ena kuchichiri prison kungani ya magonedwe ni madyedwe sinaimve kupweteka okay koma kumbali yacha nditapangidwa trasifa apa pachichiripa mumakhala bwinobwino anthu amachoka mbangwemu kupita kwa kuthandizani kumene kumaka kuonani kuja kugona zaneza bwinobwino trasifa inabwera bwanji trasifa amangobwera ngopita ku hard labor office ngotapa mafailo amangoitana kai kupita zomba kani maula kani mwanza kuti mulowera kumene kupalibe kukana ndeita tuluka trasifa kuti tikupita zinayamba bwanji uthenga umene munaumva bwanji kuti akubwera afuna kuita nini kuti mupite samanena ayayi trasifa samanena kuti sikula kuti trasifa amangopanga kuti tipungule basa anthu apite amaona kuti awasala ndi mezi 6 awasala ndi chaka fo kumakande kumapita oyambira amene wasala ndi 2 years kutsika musi nde anabwera kuyamba kuitana ndeti natuluka Martin ndani pacha ine Martin William Kalo mukupita kumakande nanyamuka ine ni zanga ofeni kanyengo natekedwa anthu 140 kupita kumakande prison chabwe titakafika kumakande prison titasika tinapasidwa wina lisi 4 ya nyuwani vala zovala basi usuvalaso mazimanga upango sunga kustozi zazitenga ukazamaliza ukaiti basi kumakhala kumakande abale sakudziwa sana ziwe kuti ndatengedwa trasi ndikuti amene atadziweyo akapita kuti akakuoneni tafika kuku umayimba foni napita kwa olofea funa ndiimbire foni achibale aziweze kuti pachichiri prison ndachoka ndili kuti ndili kumakande pamene maimbira mai Osman amene ndimanena kuti ndi mai yanga akazi ameya amene matenga kuti mai yanu ndi mai yanga china chichonso ndachoka pano ndimapanga mpanda kwa meya ndimapanga china chichonse chimene ndikuchifuna palibe anga ndiresi ndi munadziwisa kuti panopa ndili kuno iwo aziwisa anti anga ali kwakuti chabwino ukaidi unali otani ku Makande prison Makande prison chimene nasiyanisa ndi kuchichiri Makande prison sumangokhala ngati kuchichiri umangokhala dikira nthawi yolandira sima iyo pomwe kumakande mwazina akangolira mwazifusa weka mtima ndipite so kumunda fa anthu tili minda m'mamizi mwakwathu kumaboma ini minda boma la dziko la Malawi ini minda yopsa kwambiri kuti kumakande ucholo ngati kuli munda wina wake akaidi 150 umalima mwezi ndi wiki imodzi sanati mene umachedwa zina lake boda mandimba munda umenewo munda umodzi ndio kuti kumakhala chimanga chonse chimene chimadyedwa ku ndende ya chichiri zomba mwanza njojo cholimidwa kuchokera kumakande ndi kupekuyo ndio kuti ndi nthawi yanji omwe mukudzukira ukalima timatuluka 7:30 atiwerenge akatiwerenga tibwerere musero ikakwana 8 kulo atiitane tituluke wina aliso wakustozi ukatenge chani khasu ndi siku loyambirira tidapita kumundawo famwe umayeneka kaidi wina lese
ulime mizere 3 pasiku. Mzere umozi ndikunoko ndiku polisi yalimbi kucha. Mzere umozi ukatembenuke so kumene kucha koma mfuti ili pansana atu. Kwa mali mama kala kuti ndiyo chera imene ende yakuta mabullet basi. Ukakhala kuti ufuna upange zosiyana ndi kuti amakwirisa ntchito basi. Wapilizo unamakuza kuti wewe unala kwa kunjako unamangidwa. Koma ine ndeni namangidwa zeni wewe uzamaliza ukaidi wako zatuluka. Omweneyo ndikhala pa chichiri pano 7 years ani panga transfer nipita ku Mwanza ndikakhala 10 years ani panga transfer nipita ku maximum prison ikandukira be ukaidi. Onena ndi sikali wandende amene. Sikali wandende. Amakuza zimene zali mbuyo. Amakuza kuti kupanga zibwana ukangopanga zibwana. Ineyo kundende kuno ndi kwathu. Ninamangidwa ndilibenso mulandu wokuti nditapha iwe. Kuti nimangidwa. Ifuna namangidwa kale. Iwe mmene mukulima. Ukulima. Chabwino. Ukaona mbowi kumunda uja ukaona mbowi kuti pali mbewa. Ukapemba bwana kuti ndifuna ndikumbe apa mbewa. Ndikajere mwina ndikalawika nyama leo. Ukakumba. Uphapo mbewa kateni. Si zako amazitenga bwana akajere kunyumba kwako kuti ndi zako. Mesa unapempha kuti ndifuna ndikajere ndine. Amavomereza koma ukazipha amati ndi zako. Ukakumba mbowi uja ukapezapo njoka kuti ndi yako. Ndio ineyo zinachitika zimenezi. Zachitikapo ndio ine namfusa nchaji wakaidi wose kumakande prison uda. Ine ni mwana wa town sinagwirepo ukaidi ngoyamba kaka. Ngapange bwanji kuti department hii ya zolima lima kapena kuma garden samapita ndi pamene ndivira nzeru ulesi tu. Unali ulesi tu menewo. Kumane ndi bwana wauze kuti wauze pene wayankuliramo kuti ine ndi mwana wa town kasu simalisi ndi bwana ndabeza nawo za bwana ni mwana wa town kasu simalisiwa mafuna mtaniponya department inake pamene nangu ndikuza kuti kupanga masenga anji ndinauza kuti konduza ndinu pamene nkanuza kuti kenda 4 pin nauza kuti 4 pin ndilibe womangidwa drama imene ndili amafuna kuti jesere 4 pin 4 pin ndilibe drama imene ndili nayo ndi 2500 titachoka kumunda pamene ndi pamene no foreign ya masana 12 kwanga foreign Martin William Carlo ndikuima pa foreign bachi kuyambira siku lali lopite kwa terala akakupire nyota iwe kuyambira mawa uzienda ndi mbuzi za boma kuma kaso mbuzi kumakande boma ili ni mbuzi ziko salama palibe amene ali nazo zili kumakande ndeni maenda ni mbuzi kuchoka pano ukafika ngati kuna ncholi kujesa palibe sondi satani futi kujesera mbuzi jesera mbuzi imene ndibereka kabuti yaberekana tengana ndibwelere nawo ndikasiye mboma kumukuni kaonesese kuti mbuzi ndizokwana sasowepo mbuzi imodzi tekuti ndionjezera ukaidi so mbuzi zonse kumajesa mtu mmodzi nimaenda nazo ene ndi tinatengedwa hapo kuli bwana amene amapanga sponsor ndende ya Makande anamanga nyumba yowandikana ndi prison ya Makande bwana Kimu ndi abusa inake akumpoto huko ndi amapempheresa daily mbadwa kujoina lusa amabwera China yo ndimtumbuka yo tipemphere basi ndi kunabwera bungu linake ya TPJ ulendo wa nkaidi mapuzisa za mwa Mungu kuti mundu asindike mtima ndi finalisa amakhala kuti wasanka chiro imene akuizwa kafuna ya umachini kafuna ya jani kapuzire galimoto zili kumeneko ndi ineyo ndinasankha za mapemphero chifukwa ndinagwira m'Baibulo yonse ine mavesi amene ndinagwira ndawiri ukhazikika mu mtima mwanga makumbukira ndili nawo panali ndiyati nagwira Efeso 4 verse 28 imatuza zokuti
okubayo asabeso kumagwire ntchito ndi manja ake kuti akhale nacho chothandiza anthu osowa. Okay. Then nagwiraso Efeso 17 lekezera 18 mwini chuma chambirimbiri mene alili ameya acha anasiya chuma chawo ndikuntamangira Yesu Kristo akuyenda pasi mutalamu. Mbuziso wabwino ineyo china chilichonse pakomo panga chilipo ndichite chiyani kuti ndikapeze moyo osatha. Yesu Kristo anangoyankha shortcut, palibe wabwino wina koma Mulungu yekha. Ndikawerenga ku Genesis nimamva kuti zonse zatha mbuyo akhale ndine. Munamba kopemphera towe nanga si mwamba kutembenuza mitima towe ngati ndinabwerako ndi certificate ndi mabaibulo anga awiri. So mwatuluka siku lotuluka mwagwiragwira ukaidi anakutulusa timakumana ndi ena mtawuni mwanthu amanena kuti anditulusa kundendeku ndi ndikufuna nzipita kwathu nsowa mayendedwe kumakande zimakhala bwanji kapena kwamatuluka zimakhala bwanji. Ngati ukaidi wako wamalizira uli pa chichiri super sidwa china chilichonse uli mtawuni iweyo amakuza kuti uli mtawuni usaka weka chochita koma kumakande chifukwa chokuti zina zimene mmalima zija boma imapezeka ikuodesa sikumabwera anthu kuzaoda kabichi mpiru chimanga chijaso amagulisa pangu. Ndiyeno mukamamaliza ukaidi amayiona failo yako awa kwa ulukutu kuzomba ama kupasa transport uchokera kucholo kumakande prison ukafikire kuti kuzomba kandi wakulilongo ukafikire kulilongo. Cash ama kupasa cash wadilipa office sinde kuti ngaso yayo ndi wankulu uzi uona weka zochita akupasa transport yochokera kumakande awerengesa kuti kuchoka kucholo kuno noyo jera so njira mwe ama akupasa china chilichonse chokuti chikuthandizira ukafike mpana kwanu uko. Chabwino moyo wakhala utani mtatuluka kundende? Ndisana tuluke tukundende nditi kundende konko nitasani mwezi umozi tinatengedwa nini zanga ni makana manto pano pamagwira ganyu town natengedwa kulende kwa China uchi ndimapempera naye uchi nyama itatisowa kuti ina ndolongo bwe nyemba zatikwa ifa siku limene kwapedwa nyemba kwapikidwa nyemba kumakanga kwapedwa nyama ya ng'ombe. Okay. Ukandira nyemba 10 mbale mwako ndambuye kodi nyemba sisi wana 10 mbale ogawo ujama ngotunga ka kupasa nsuzi okauka basi yebola wakawa basi nditapita kwa China ndikuti chipande chijakatere chikangoti chapeza nyemba ndizomwezo ndikapo ama ngotunga chonche ndikaya mwagwera nsuzi ndizomwezo basi akugaira nditapita ku mpanda kwa China kuti ndikasamalize magadeni naona kola la kazizi oweta achizungu kwa China kumeneko kwa China muli kundende kumakande ndi akuti atapene mukasamale kwa China ku ini munapita kumecha munaona khola la akazizi tinasama magadeni titasamasa magadeni sanga chanaza tikaje nyama leo pamene tinagwira ine akazizi awiri upoto kola ndikuika mbox zanga so akazizi awiri basi kutuluka China kuti pasapasa sopo sugar mapanzi osazoti mapotokola akazizi ake ndikuti kuna akazizi ambiri tu ndi akazizi ochuluka oweta fendwe fua kazizi anthu amanena kuti fit kazizi simfiti yayi kazizi ni mbalame yodyedwa aso bwinobwino. Tiyambika ipeneka mwapotokola munaenda bwa nanyamuka bwerera mboma kala ndidasima tukasiya padeni patu tenga mibodo yathu tereka mazi usosola kati mwasandi mwezi umwezi uli mutuluka usosola mene timapangira nkhuku pika ena kumadabo kuti inu kazizi kwauza kuti kazizi mukuziwa ndife tikudya mbalame fana lingati mwana mwini wako akazizi sanaziwe so china chilichonse mukanathaso kusala ndikuti anakationjezeraso uloka 6 months. Ndinamva kuti kuchichiri prison kucha kwangu alasauluka kumene kucha ulu manyumba abo mali kunjacha
mpaka akangoti walozedwa mpaka si chinthu choopsa chokuti chimathamangira kukanda maso. Akangoti walozedwa ungogwera mumpanda nkati sabwereranso kunja iyayi adyedwa akangandiridwa wina mpeza watenga za mimba zokha wina watenga zoti mpaka amathawa amathamanga amazembazemba sanga zembe kuchichiri fwa kuchichiri umalenga misala umachira umalowa service day umasiya aroma umasiya kino kumangoonera akaidi anzako amene anasenga gawo la mpira angomenya mpira pa ground ina kuyenda bawo chomwe Didi wanga tinganene kuti anaphunzirako ku ndende ndi chani anawapita ku ndende amaphunzira ntchito zina za manja kusoka mukuka ndikutani Didi anaphunzira ntchito zina ine nangotenga gawo la mawu a Mulungu komano gawo la mawu a Mulungu lugwira ntchito simati kunja kunonso ndezovuta ine chifukwa Didi meti mayamba program iyi ndi meti kumaliza even energy kusiyana ine mawu a Mulungu ndeni masatu chabe kuti muwani mamu umaolo ntalezera mwatundu wanyi ndikamapita kogona ndimapempherabe ndimapemphera kuti chani ndifuna kuti tingoyerekeza pano pakwada ine ndili mulendo wanu ndabwera ndifuna mupemphere tapemphera ziko mwambuye okhala kumwamba ine kapolo wanu pano pa ziko lapansi mwandiyendesa siku lonse ndaona kuwala kwalero pano mwagwesanso mdima ndikupemphani kuti ine kapolo wanu pano pa ziko lapansi undisisire mzimu oyera kuti undifungatire kuti ndionenso kuwala kwa mawa fika pandekha sindingathe kuzitetezera usiku koma inu mwini chilengedwe amene munalenga ziko lakumwamba ndi ziko lapansi pano kulenganso munthu chifaniziro chake amen mwe walati kupempherera kuti ambuye mundisogoleni semowa imeneyo mwina ndi nkhani yamveka koma tikupita kumapeto programu yathu macheza athu moyo wako ungamulangize chani wachinyamata ndipo munthu amene wapitako ku prison wapangapo zokubazi kumwako mowawamwa zambiri wachita zomwe wekha kufika pano umati izi ndi zoyipa sizabwino wapereka zisanzo za wapereka mavesi kuti Bible omalisata zomwe zikuonesa kuti choyipa umachidziwa chabwino umachidziwa ungamulangize yani wachinyamata amene akuonera pano inetu wachinyamata nzanga muziyang'ana kamera ichi wachinyamata nzanga amene akundiziwa ziko lino la Malawi limene linabadwira ine ndikumulangiza kuti uyo atakhala m'maluzi a mtundu wanji akudusa pakomo pena pake palizi asasilire kutenga masafuria kani pali mablanketi ali pa chingwe ajoniwa chifukwa ziwezo kuti oyepa kuyamba mlandu ndi achinyamata nzanga amene amapitiliza be za kusilira kutenga mafoni anthu chola manyumba kuchinga anthu pa nsewu amene wawa amapitiliza ntchito zimezi chifukwa chokuti amabwerera magolosali fapa unity sitinganene kuti pali ukaidi palimbiso palibe ukaidi ndini magolosali mmene magolosali koma kwa munthu amene anachimva kupweteka kuchichiri kapena kumakande makamaka tinene kumakande prison amene anachimva kupweteka nimene ilili minda kwawo sanalimepo ndi kukalimina minda boma sanga zapangeso kukachola nyumba ya munthu kapena kukagwira mbuzi ya munthu chabwino bwana DDO Martin ndani pacha ndikumayiwala sanemu Martin William Kalo ine ndi mafana ndithokoze kwambiri kuti munatipasa moyo kuti ticheze anthu aphunzire kuchokera pa moyo wanu mandi ndikuthokozeni kwambiri muli ndi mawu series kapena kuti anzanu ena kusero kuchichiri kapena kumakanda akukuonerani mimi mkhoza kufuna wayankhulo ine ningopereka mafuno abwino kwa best friend wanga mwina akuonera tu amene ndikupereka mafuno abwino kwa best friend wanga Chisomo Kenilere amene chimangidwireni ine sinapite kukamuona koma akhala kunditumizira uthenga wambirimbiri kuti mukandiuzire Martin abwere azandione koma ine chifukwa cha mapezedwe anga ndiovuta ndimakanika kuti ningapite kuti ndikangomuona usiku limodzi azaziwa kuti bale wangayi wandikumbukira anammanga kuti
nzanga ine ali pa Chichiri prison. Anamanga. Anala kwa jani amene. Zimene anala kwa ine sininga ziziwe. Koma si best friend wanu amene mwati? Chifukwa amene amalakwa. Ineyo kulibe chifukwa ndata 9 years. Chokere ni Mwantoko. Ndapeza atamangidwa. Mwapeza atamangidwa. Muli kuchilimba. Chabwino. Iye ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene munditu ndi mmene ndachezera ndi DDO Daily Drinking Officer Martin. Yeye akuti pamuwapa akuchitabe koma amapemphera musamuweruze malingana ndi kamwedwe kake yani. Akuti ni mutu amapemphera mawu amachita ndio watipempherera koma anaiwala ndithu kutchulapo kuti anaiwala kutchulapo kuti nakuti muti muwaokawo ndifuna ntasiya zondivuta koma kuti pemphera amatani amapemphera. Imene ndi program ya Kangaudi kulangizanso achinyamata kuti moyo kubawu mapeto ake umakopasa mavuto. Iye ndi munthu oti wasokonezapo ndithu inafika mpaka nthawi anakamangidwa ngakhale kumangidwa kunali mlandu oti mwina wamvula za munthu koma kubako ndithu wasokonezapo. Mapeto azimenezi akuti ndi ku ndende komwe munthu umakakhala moyo ozunzika kwambiri. Langa dzina ndi Abel Zwanga, pakamera Jafari Sanudi. Tipitirize